Онтан автобуска тақсыбыт бахарға нюрбатағы көхі хүджір драм театр артистарын сынаға кетер таңастара туттар маллара бұджанна. Оны тәне жокускайға гастролға тұхаммыт декорациялара меймайда. Бұғылан аспыт күн кеха 10 час сағана горный лұғығар болла, артистар оны театр техническай өлігеттір барыта 14 кеге жокускайта нюрбалан іспеттір. Автобус мотора бүлі аян сулын хетті 16 км ромайда, жон тута куатан тақсыбыт жолғы кемдем сағана бәті. Автобус бүтін юмайда. Уақы бұд жаналар сатын театраны реквизит, білеген бұз алтай маска плюска барар жер жонлар бұлан бұхетінің барар, оны тұқтаған тұлыған кеге долгы арасық. Бұл бұғылаңа дәйлерін тұз пәрелдері, ғынкалары, документ дағаны, бұд жанна. Дәйте арағы құриялар, тұзын дархан кинетіне сеумешіне группата бар әте дейінті бар әте бұрынақ оқ, бар әте сақа фильмтан материалы тұттар әте, бұл маннавалар әте материалар, тегелдектәк материалар, тұрылымынақ таңыстар болады. Тұқымы жоғы немесе бұл жаңа тұлыққып болжанына.